5 ffordd i addurno'r tŷ ar gyfer Pasg. Addurniadau wy. Defnyddio hen garden a glud i wneud addurniadau wy. Canhwyllau wedi'u paentio. Paentio canhwyllau gyda patrwm Pasg. Hyfryd. Garlant bwni a moron. Defnyddio carden, glud, gwlân, pom-pomau a llinyn i wneud garlant bwni a moron. Addurn drws. Defnyddio carden a thap i wneud addurn drws sy'n llawn lliw. Addurniadau clai. Gwneud addurniadau Pasg syml allan o glai. Rhoi o gwmpas y tŷ. Pasg hapus.